Yâ, oke. Asrori. Yâ, oke, yâ, yâ. Ngedit tok, yâ. Yo, lah, dâri nondhu' lo arapa, jâ, Yun? Siap, Dung. Kamera roll. Action. Ayo, serang, ayo, serang, serang, ayo. Bocor, Pak Bos. Karena ini tuh. Kontrol lo ke tadi, kèng muncul tip. Cut. As, maso', As. Lah, ini tempelnya. Lo bisa dah. Kok kepancing, As? Iyâ, tak lagi. Ah, langsung, langsung, kan kok aja kayak ngarep. Oh, gitu. Ada di, ada kan dengar. Langsung, anu, langsung ke hidup, Bung. Ting, ya. Kampung A. Cut. Oke. Langsung, ya. Action. Sudah bayar, kan? Pokoknya udah boleh, ya. Kilap ya udah, kan? Apa tuh, ya? Oh. Action. Ngaji, ya. Jeng lako, Jat. Ayo, As. Ayo. Udah. Pola bâdâ lowongan lako è kantor Hedeng. Nah. Nah, nah, nah. Tak ka. Iyâ, Ma, iyâ, Bos. Pola bâdâ lowongan è kantor Hedeng, iyâ. Heeh. Iyâ, bâdâ lakon, Bos. Masa, oke kan, gersa. Iyâ, kan, gersa, aku nih gersa kan, ngèdhing sareng Inal, kan, paalami lah, lo harus, nah, tau juga, pokoknya paalami banget. Iyâ. Pol, pol. Oh, iyâ. Budi ragu. Bilang boleh. Oh, yang beda deh. Apa, Pak? Jawab ya. Iyâ, jawab. Apa, Pak Jeh? Santai lo, kita. Aduh. Lu masih gimana, Mas? Nyarè lako, Pak. Ah, nyarè lako. Sorbhâjâ. Sorbhâjâ. Langsung ke Sorbhâjâ. Dapat tiga nomor. Cara ke Sorbhâjâ. Cara ke Sorbhâjâ apa ke Sorbhâjâ? Langsung, langsung. Oh. Cekak, Jo. Lah, itu apa, gula telur bi' ajâm, Jo? Kayak untuk tes aja gula. Oh. Ayo coba tes. Oh, ini ketemu, iya, telur, ya. Oh, iya. Menyombongkan diri. Apa, apa, apa lagi kok? Kenji lagi, kenji, Jo. Kok lo, apa itu? Boleh lah. Makan nyarè lako. Mari. Lepen, lepen. Mari buru apa? Ini ayo coba tes menurut aku. Ayo coba tes. Masa gitu? Apa ini, Ja? Gara-gara kerja. Kira-kira ada strategi. Udah depan aku tahu, ah. Apa? Iya, di depan deh, iya, kok gitu. Apa, apa? Sè mangkana nyarè, action. Polana lu andi'. Kok gini serengan, Jo. Ya. Yo, kelihatan. Kok celok buat teh yang sempet di orang itu. Yo. Engko' lo' kuat, engko' cè' lo' kuat, engko' cè' lo' kuat. Lo' kuat, kok lo' kuat dia, kok. Boleh, Ja. Atau boleh, terus. Engko' cè' lo' kuat. Nah. Oh, ulang dada ya. Ya. Soalnya Buru mayu coba, iya. Iya, kok. Mak bisa. Gara-gara tècècè loca'. Ayo, roll kamera, action. Gara-gara tècècè loca' ka sèttong orèng. Pas, aduh. Nah, dan lo, lo, sing. Udah apa, Pak? Cut, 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 cut. Potong ini lah. Jago ngusaha itu jadi bengkok, yuk. Yo, cè' rèken, Asrul cè' rèken. Sing kada berdiri, kan.